Hello. Ajala video kashanao akha semluishit. Kali kathāda police na tukhuiakha kajina. Ganja kathā phungzatzat, number 4 kathā phungzatzat. Mashoklapai kha. Kali kashok sākha, Imphal kathāli, Delhi kathāli, city teokha hakkhameibingli police na tukhuizarmei ko. Chieina nali police na tukhuiakha kathāra kaji chi. Firstly, nali tukhuiakha maram matheikha maram ngahānlu police li. Khiwuivang eina police na nali tukchikhala da. Kha nana nali tukkakhui maram chi nana theirani. Chieina kakhaneli police na tukhuiakha nathumwui phone kathā khangatei katonga khuimiserra chithāda. Phone chi makhuimirangsa nawui nganaimeithui kaji shimkhurli maningakha na lawyer themchi sākha lawyer li hāngngai-pai. Na lawyer li ili tukhuira, hiwuivang einana apam hili tukhui ji chang. Matailāk eina apam kathā chi mention sālu. Police station theikha police station mention sālu. Thākha nawui lawyer na pailāk eina nali rāsamphangkhavai. Or nana police khangatei themchi sākha athumli phat hāngngai-pai. Police akhavabingli or bureaucrats kathābinglila hāngngai-pai. MLA lila hāngpai. Theikhawui yang. Chithāda thakmeida settle sākhavai. Police na chi nali tukhuira chithāra sākhareo da nawui phone kathā ngapai sālala thakta settle sākhavai da hotnālu. FIR mapānkhavai da yang. Request marda sāki kajina. Kali kathāda ganja kathā teokha tukhuiakha chi FIR pānphunghaora da sāra. Hi zakshi hāngkhami maningmana kha phākhavai da kasāna. Chieina request kathā sālaga FIR mapānkhavai thakta kupsangkhavai da nana request mathālāk eina sāpai. Chi masāpai phungthuiakha nali FIR pānhaiakhava, nawui khayon sākahai katonga chi na lawyer kharā atamli katonga hāngphungra. Ina hithāda sā chieina tukhuikahaina kaji chang mangthumlākla. Hi phungzatsāya, ithum hithāda sāsāya kaji chi. Chiva chi tharlāk eina hāngmira laga. Main sāda drugs kathā tukhuibing hina wa. Chithākha tukhuiakha police custody li haira, chieina magistrate li khuishokra court li yang. Laga police na 7 days custody li haira dala hāngngai-pai, inquiry vang, or 15 days milu da athumnala extend la sāluipai. Bail khuishok chiva lawyer wui pāngli lei. Chieina, hi court li mavāranglaga FIR mapānrangsa sākhuipai kha sākhuiserki kajina. Maningakha lawyer zanglaga lawyer eina settle sānaora. Kala lawyer hina masamphangra thura jiakhava, kali kathāda police na tukhuilaga jail zangsākha mahāngrarla yang. Chivang thāda video hi kasemna. Zangra kaji maningmana. Kha police na tukhuilaga na hi lawyer maphākhuira thura jiakha nashi shimkhurli hānglaga ithum ST bingliva, SC bingliva legal aid service miya. Legal Service Authority na yang, chi district level einala leiya, state level einala leiya. Legal aid chi athumna mira, chi athumnala ngachonpaiya. Imphalliva Tamhor, Lakhok, athumna sāi Tamkhuno, athum zangda lei. Athum, ina athumwui number la sangmida lei chida. Chi athumlila phat hāngngaipaiya. Kha tolop zālaga government wui khangachon pora chi mong tam china. Lawyer effort sāshap kathāda sā chi. District Legal Service Authority wui eina khuipaiya, maningakha Manipur State Legal Service Authority wui eina. Chithāda lawyer ngarānmi. Main sāda police na tukhuiakha chi ina theingasakngai chi. Na kali pamda lei kaji chi. Khi station li nali tuksanghao kaji chi. Nawui lawyer li or nawui nganaimeithui kaji shimkhurli hānglu. Thākha thāda nali settle sāmipai thakmeida yang athumna rālaga.